Teate ju küll seda anekdooti, kuidas üks enesetapu terrorist küsib teise käest, et noh, mis teed? Ja teine siis kehitab õlgu, ütleb, ei suurt midagi, niisama, et tiksun siin. Ma arvan, et samasugust keskustelu või noh, samasugust ainelist keskustelu saab tulevikus Eestimaa pinnal üsna palju kuulma sellepärast, et kui üks inimene helistab teisele küsib, et noh, mis teed, siis vastuse variantiks võib olla täitsa vabalt see, et ei midagi, laen natuke. Sest tahes tahtmata ja tegelikult ka täiesti õigel põhjusel satub meie inimeste kätte järjest rohkem elektriautosid ja hübriidautosid, mida ikkagi seinast laadida saab. Ja kuidas see laev natukene reaalselt välja näeb, seda me teile täna näitamegi. Ah jah, tegelikult läks natukene siin ärevusega meelest ära. See saade on tegelikult sellest Mitsubishi Mievist ja seda autot on tõenäoliselt eestlased näinud igal pool, sest kõikidel sotsiaaltöötajatel on selline auto olemas ja nüüd vist minu teada said ka mingisugused sõjaväelased enda kasutusse need autod. Ja neid tekib järjest rohkem ka siviilkasutusse. Aga räägime alguses natukene sellest laadimisest. Laadimiseks on kaks varianti. Üks on see, et kui te selle auto endale ostate, tuleb mees, keerab teile koju seina külge ühe kapi, kus te siis saate oma autot öösel laadida. Noh, 8 tunniga laeb ta selle auto täis ja siis saate oma sõitmist rahulikult jätkata. Kui teil aga vahepeal juhtub tühjaks saama see akupakett ja te enam edasi sõita ei saa, siis saate te praegu ära kasutada võt selliseid ABB poolt tehtud elmokirjaga kappe, mis siis tegelikult on praegusel hetkel täiesti tasuta kasutatavad ja siin ei maksagi midagi karta, sest see on tegelikult väga lihtne. Siin on olemas selline suur püstol ja siin auto küljes on olemas 2 luuki. Teisel pool autot on 1 luuk, millest läheb sisse see elekter, mida te kodust või tavalisest vooluvõrgust saate ja siin on selline tõsisema auguga avaus, kuhu sisse läheb siis see püstol. Ja tegelikult ega siin suurt mingisugust keemiat ei olegi. Võtate siit kapi küljest ära selle püstoli ja pistate selle siia auku, niimoodi, et ta ennast siia mõnusasti ära lukustab. Ja siis lähete juba kapi juurde ja kap räägib teile kõik muud asjad ära, mis te juba edasi tegema peate. Ühesõnaga täiesti ootuste vastatelt on tekkinud olukord, kus see sama nii-öelda tankur, kus ma eile tankimas käisin, täna enam mulle voolu ei anna. Ja tegelikult me siit väga kaugele sõita ei saa ka, sest meil on autosse jäänud järgi umbes 13 kilomeetrit veel sõitu. Üks nendest tankimisjaamadest peaks olema praegusel hetkel ka veel seal C-terminali ees, et kui me praegu oleme D-terminali ees. Aga ma nüüd natuke eelistasin, kaebasin oma muret ja sellega tegeletakse, et mõne aja pärast öeldakse mulle, miks see enam ei lae. Sest praegusel hetkel, kui eile oli nii, et ma pissin selle sisse ja vajutsin siit, et noh, start hakka laadima ja ta hakkas laadima, kõik oli hästi, siis nüüd ta küsib mu käest hoopis mingisugust skaneerimist või autentimist ja RFID kaardiga, mida mul selgelt ei ole, mida siis tõenäoliselt tuleb siia ette vehkida. Aga noh, ei teagi, praegu oleme siin ja ootame, kuni tagasi helistatakse. Teine asja on muidugi see, et kui te satutegi selle kapi juures mingisugusesse ätta ja teil ei ole näiteks Mitsubishi esinduses mõnda inimest, kellele helistada ja küsida abi selle kohta, siis te siia jäätegi seda valget kapi vahtima, sest tegelikult siin peale ei ole mitte ühte ainust sellist numbrit olemas, kus kohast abi saaks küsida. Aga senikaua, kuni me vastust ootame, vaatame üle, mida see auto endast väljaspoolt kujutab. Tegemist on siis sellise 4-rattalise autoga, nii nagu autolt eeldadagi võiks. Ja siin on ka olemas tegelikult 4 ust, sest siia sisse saab panna 4 inimest, millega, ütleme, tegelikult peaks hakkama saama iga inimene, kes linna vahel oma asju natukene ajab. Viitsa siis lapsi laste aeda või lähed ise tööle või lähed ise poodi. Ja kui teise pool on see auk, kus kohas saab siis sellest kapist särtsu siia autosse ajada, siis siin pool on selline natukene väiksem auk, kuhu käib siis see laadija, mida teil kodus on. Ja see on igaks juhuks siin autoga alati kaasas ka, et kui juhtub tee peal mingisugune jama, siis saate seda kasutada ja kui ei ole kuskid mõjalt kasutada, siis saate lihtsalt täiesti tavaliselt selle endale koju stepsisse toppida ja niisama lihtsalt juba selle standardse otsaga siia autosse seda voolu sisse jooksma hakkabki. Pagasiruum, nagu eeldada võib, ei ole just üle liia suur. Võiks isegi öelda, et noh, ta on natukene väike. Aga noh, hädapärased asjad, sellised, mida väikesel ja lühikesel sõidul vaja läheb, plus need laadimisasjad saab siia sisse ikkagi ilusasti ära panna. Ja nagu ma enne ütlesin, siis siia sisse mahub 4 inimest ja täitsa reaalselt mahub ka 4 inimest. Iste on praegu minu järgi paika pandud ja mul jalad küll käivad natukene vastu seda istet, aga see on selline pehme, et siin midagi kuidagi toksima või midagi kolisema vastu põlvi ei jää. Ja pearuumi on tegelikult siin ka täiesti olemas.
Okay. Mootoritest rääkimiseks peame tegema lahti selle väikse luugi ja ega ma tegelikult siit ka seda mootorit ei leia, siis siin on natukene akusid ja veel natukene rohkem mingisuguseid juhtmeid. Aga põhimõtteliselt liigutab seda autot edasi elektrimootor, mille nominaalvõimsus on 35 kW ja maksimaalselt pressitakse seal 49 välja. Ja mootorid ei ole näha sellepärast, et mootorid on hoopis siin tagasilla juures. Ja kui me siia autosse sisse istume, siis vaatavad siit vastu kõik asjad, mis vaatavad vastu ka tavalisest autost. Siin on rool koos vajalike kangidega siis suunatule näitamiseks ja kojameeste jaoks. Keskel on siis selline nii öelda nagu kliimakonsool koos raadiojuhtimisega, kus on kõik vajalikud nupud, mis on iseenesest väga selged ja lihtsad. Ja siis siin all on käigukast, mis näeb välja nagu täiesti tavaline automaatkast, lihtsalt selle vahega, et Mitsubishil on siin kaks lisakäiku. B on selle jaoks, et kui te näiteks mingisuguses suuremast mäest alla sõidete, siis rakendub natukene suurem mootoripidur ja see siis omakorda laeb neid akusid natukene rohkem. Ja C on selle jaoks, et optimeerida maantel sõidul siis nii-öelda seda energiakulu. Ja see B-versioon tegelikult töötab täiesti hästi, et kui me kaameramees Laasi juurest hakkasime sõitma, näitas meie nii-öelda järgi jäänud tripimeeter 18 kilomeetrit ja linna vahel iga foori taha pidurdades kasutasin seda B-d ja põhimõtteliselt sõitsime me nüüd siia T-terminali niimoodi, et siia on ikkagi järgi jäänud praegusel hetkel veel 13 kilomeetrit. Ehk siis me sõitsime umbes 10 kilomeetrit ja kulutasime selle kella järgi 5 kilomeetri jagu energiat selleks ära. Ja kui siit kelladest nüüd edasi vaadata, siis siin on nii öelda nagu see selline tankla meerik, mis siis näitab, kui palju sul akudes veel voolu järgi on. Siin keskel on see näidik, mis näitab sulle kiirust ja kiirus selles autos jätkub sellepärast, et maksimaalne kiirus on 130 km tunnis. Ja siin on siis keskel nii öelda see selline ökokell, mis siis näitab sulle, millal sa laed ja kui ökonoomselt sa selle autoga sõidad. Ja Mitsubishiga saate kaasa ka sellise vahva võtmehoidja, millel on peal väike ekraan ja siit saate siis häälestada oma auto jaoks kõiki neid asju, et millal ta hakkab laadima, kui te tahate laadida näiteks öise tariifiga, siis saate panna seda, et kas ta laadimise ajal soojendab teile mingiks ajaks selle auto soojaks ja kõiki neid sätungeid. Nii näitab ära ka palju teil akut järgi on. Noh, selgelt meie akku on praegu tühi ja meil on jäänudki 13 km sõita ja me saime oma energiaküsimuses vastust nii palju, et äkki siin toimub praegusel hetkel mingisugune hooldus, et me lähme sõidame nüüd sinna C-terminali juurde ja vaatame, äkki saame seal tankida. Mis aga roolikeeramisse puutub, siis see on selle auto üks kõige esimesi suuri üllatusi. Nimelt on see auto tagaveoline ja tänu sellele on see auto ka väga hästi manööverdatav ja pöörderaadius on väga väike, nii et seda annab igasugustesse pragudesse toppida ja täiesti imekohtades annab seda autot ümber keerata. Aga muus osas kannatab selle autoga sõita nagu täiesti tavalise autoga ja see on ka minu jaoks üllatus. Ma pean tunnistama, et ma olen suhtunud väga skeptiliselt nendesse elektriautodesse, aga see on saanud natukene nüüd muutma mind oma meelt ja ma tegelikult päevast päeva näen järjest rohkem, kuidas need autod on tegelikult ka head, sest oleme ausad, tänasel päeval nad veel maksavad suhteliselt palju. Küll riik maksab osa sellest kinni, selle auto puhul on siis nii, et riik maksab kuskil 14-700 ja teile jääb ka 14-700 maksta, aga sealt maalt edasi hakkate sõitma juba nii-öelda selle elektritariifi alusel. Praegusel hetkel peaks need laadimisjaamad olema kõik tasuta, nii et laske sealt oma autot kõik punni täis. Mõne aja pärast, kui see välja mõeldakse, lähevad need tasuliseks, aga ega nad ka väga palju maksma ei hakka, eriti veel kui tavalise bensiini või diisliga võrreldes. Väga oluline asi auto juures on see, kuidas selge sõita on, et kas see on igav või on huvitav. Ja see auto on tõestanud ennast selle külje pealt, et sellega on väga huvitav sõita, sest siin on kogu aeg midagi teha. Et vähe sellest, et sul siin kogu aeg midagi teha on, liigutada seda käigukasti siis selle B peale ja tavalise drive peale, et vaadata ja siis palju ta kogub näiteks seda kilometraasi juurde ja energiat juurde ja sellele lisaks õpetab ta sind ka vaikselt niimoodi ökonoomsemalt sõitma, et sa kogu aeg jälgid, millises asendis see kõrreki on, mis sul seal selle öko ja chargingu peal siis on. Ja see on selline suur display, et seda tegelikult näevad teised inimesed ka, kes siin autos on. Ja kui te ise olete võibolla natukene lohakas, siis teised inimesed kommenteerivad seal tagant, et nägelt sa võid natukene ökonoomsemalt sõita. Nii et siin on tegelikult tegevust autos mitte ainult nii juhile, vaid ka tegelikult kaassõitjatele. Ja minu meelest teeb see selliseks uvitavaks ja ma pean tunnistama, et isegi nauditavaks selle sõitmise.
me jõudsime siia C-terminali juurde. Ma pean tunnistama, et esiteks oli neid suhteliselt raske üles leida. Kõigepealt sa pead sõitma sellisesse parklasse tõkke puhalt sisse, võtma pileti ja siis sa jõuad nende kappide juurde. Ja no loodame, et praegu töötab. Sellepärast, et kui ta praegu ei tööta, siis on meil natukene jama, sest meil on järgi jäänud ainult mingisugune 12-11 kilometrit. Nii, nüüd on küll pilt natukene teissugune, aga tundub, et autot valmistatakse ette kiirlaadimiseks. Nii. Äkki peab siis, mis ma nüüd pean tegema. Nii, toimub pistiku lukustamine, kontrollime. Oh, nüüd on näha, et meie autosse hakkab juba voolama, sellepärast, et siin on juba palju rohkem elu käimas. Nüüd ta kontrollib ära, kui ilusti ma suutsin lukustada ära selle pistiku. Turvanõuded täidetud. See osa töötab. Ja niisama lihtsalt see nüüd pihta hakkaski. Nüüd on näha siin kiirlaadija peal 28 minutit ja 12 sekundit. Läheb aega selleks, et see laadida ära siis umbes 80% peale. Eile mul õnnestus 82% siia voolu sisse ajada. Vaadake, nende elektriautodega on ka see lugu, et kui inimestele rääkida mingit elektriautotu, siis kõik ajavad kohe sõrad vastu ja ütlevad, et no mis kokkuheid see on, et vaata, mis see auto maksab ja siis on see mingi akkude teema ja küll nad surevad ja küll nad ei sure. Tegelikult tõenäoliselt ei juhtu nendega mitte midagi. Aga oluline punkt selle juures on see, et me kasutame autodega sõitmist iga päev. Õigemini me sõidame autoga iga päev tööle, käime poes, teeme igasugused asju ja iga üks sõidab peaaegu oma autoga. Äärmisel juhul on mõnes autos kaks inimest sees ja kui me kõik siin linnavahel niimoodi ringit tossutame, siis ühe korra muutub see õhk selliseks, et meist keegi ei taha enam ingata. Ja kui aus olla, siis mina ei taha mingi näomaskiga Tallinnas ringi käia, nagu Tokio inimesed käivad, sellepärast, et nende õhk ei kõlba enam ingata. Nii et inimesed, mõelge natukene tuleviku peale ka. Ja nagu näha, siis suutsime ka seekord 82% siia akkudesse sisse suruda ja meil ei isegi 50 sekundit ootamise aega järgi. Aga ma pean tunnistama, et see kogemus siin C-terminali juures oodates on olnud väga positiivne. Siin on väga palju toredaid soomlasi ja sadamarket ees käib tõsine soomekeelne simman. Mingi mees tõmmab seal villi ja laulab laule. Aga nüüd on akku laetud, auto täis, võimalus sõita jälle 80 kilometrit või natukene rohkem. Selle paneme siia sisse tagasi ja ega muud ei olegi. Kui kütame, minema. Ma pean tunnistama, et see auto tegi mulle järjekordse üllatuse. Kui ma eile õhtul seda laadisin, siis õnnestus mul siia 80 kilometri jagu särtsu sisse panna. Ja nüüd, nagu näha, näitab ta mulle praegu 108 kilometrit, mis on juba 28 kilometrit rohkem. Nii et rajuvõrk, kohe lähme kimama. Ja mul on teile tegelikult üks üleskutse. Käige ja proovige. Neid elektriautosid, kui te kuskil autoesindustes neid näete ja antke neile võimalus. Ma arvan, et kui te natuke aega sellega sõidate, siis vähemalt avardab see teie enda maailma pilti ja võibolla see natukene muudab midagi teie jaoks selgemaks, sest need elektriautod tegelikult ei ole nii hullud ja hirmsad midagi.